Cześć, witajcie na kanale firmy Korbanek. Dzisiaj chcemy Wam przedstawić kombajn używany, jaki mamy w ofercie maszyn używanych Massey Ferguson 530L. Kombajn z 80 roku. Wersje tego właśnie modelu były produkowane od 80 do 84 roku, więc jest to jeden z pierwszych modeli tego kombajnu. Szerokość robocza headeru zespołu żniwnego to jest 3,6 metra. W tych modelach szerokości headerów występowały od 3 do 4,2 metra, czyli 4,2 to tak w bizonie. Kombajn w dosyć dobrym stanie. Go kupiliśmy jako używanego. Klient zakupił nowy kombajn. No i tak troszkę przejdziemy tutaj, pokażemy właśnie, jak wygląda ten kombajn. I tak, silnik Perkinsa 6-cylindrowy, wolno ssący, bardzo oszczędna jednostka, o pojemności 5,8 litra. Silniki dobrze znane Perkinsa, w tamtych czasach były uważane za jedne z najlepszych. I tak, przejdziemy sobie bliżej kombajnu. Tylnia oś szeroka, tak jak przednia oś. Mamy 6 wytrząsaczy, mamy już półkę zwrotną nad wytrząsaczami. Co za tym idzie? Sito górne, sito dolne i ta półka akurat to jest tutaj taki plus na tego kombajnu, ponieważ ona ma ruch przeciwstawny sitom, czyli kombajn po uruchomieniu mocarni nie podskakuje tak jak nasz tradycyjny bizon. Jest to akurat do operatora o tyle właśnie lepsze, że ten kombajn cały czas nie skacze przód, tył, góra, dół. Także już w 80 latach, zobaczcie, w kombajnach Massey Ferguson już takie rozwiązanie było stosowane. Tu mamy zamykane schodki na czas transportu. Otworzymy sobie. Trochę to ciężko idzie, ale damy jakoś radę. Skrzyneczka na jakieś narzędzia. Tu mamy napędy przenośników kłosowego, ziarnowego na paski. Te paski są w dobrej kondycji. Tu mamy wentylator. Tu mamy przekładnię jezdną. To jest przekładnia rury wysypu. Można zobaczyć te napędy podsiewacza, kosza sitowego. To wszystko tu jest na łożyskach. To nie jest jakieś tam wyczaskane, wyrobione. Tu mamy zbiornik paliwa. Otworzymy sobie. Tu jest wlew. Tu jest napęd koła wytrząsaczy. Tu już coś z tym kołem było robione, ponieważ widać, że było pospamane. Jest poskręcane na śrubki. Ale daje radę, kręci się. Jakie by to rozwiązanie nie było, najważniejsze, że się sprawdza. Tutaj mamy wstępną tabelę ustawień. Można tutaj sugerować, to jest chyba francuski język, więc kombajn pewnie był sprzedany na rynek francuski. Dobra. O, udało się. Kombajn ma sieczkarnię słomy. Aczkolwiek sieczkarnia chyba nie jest oryginalna, ponieważ ma trochę inny kolor, więc można tutaj sugerować, że raczej była dołożona w jakimś późniejszym czasie, ale ona też, widzę, jest przesuwna. Takie są zapadki, to idzie ją przesunąć do przodu, do tyłu, więc myślę, że przez brojenie go z cięcia słomy z rozdrabnienia słomy na odkładania słomy na luz nie jest jakieś tam pracochłonne. Tu zobaczcie wieszaki kosza sitowego, gumy też w miarę jeszcze w dobrym stanie. O, tu jest ten napęd tej półki, to co mówiłem, że ona ma przeciwny ruch jak kosz sitowy, przez to kombajn nie podskakuje. Mamy tabliczkę znamionową. No i tutaj też widzicie, tu mamy akurat rynne przenośnik kłosowy i to jest taki bębenek domłacający, czyli nie do młoty nie wracają z powrotem na ten główny bęben młocący, tylko mają tutaj swój taki bębenek, który jest odpowiedzialny za domłacanie. Tu mamy regulację prędkości wiatru, zając żółw. No i kręcąc tą dźwignią, a możecie zobaczyć, jest ta przekładnia, ja podejdę tu bliżej. O, tu idzie właśnie ta dźwignia i tu mamy koło, które się zsuwa i rozsuwa i za pomocą tego właśnie zmieniamy prędkość obrotową wentylatora. Tu się ustawia kierownicę wiatru, na dół, do góry, jak one mają dmuchać.
No wiadomo, to się zmienia na kukurydzę, na rzepak, inaczej na zboże. I wiadomo, też zależy jakie warunki są na polu, czy zboże jest bardziej suche, bardziej mokre. Otworzymy tutaj jeszcze tę osłonę, to zobaczymy. Tu jest ten młynek domłacający. No, tutaj łożyska, wszystko to jest jeszcze w dobrym stanie, widać. Nie jest jakoś mocno zużyte. Header, tak jak już wspomniałem, 3,6 metra. Podnoszony hydraulicznie, wysuw, zsuw nagarniacza motowideł też już jest hydrauliczny. Napęd jest też hydrauliczny, czyli można zmieniać płynnie prędkość obrotową. No i takie ciekawe tutaj rozwiązanie, ten header ma swoją hydraulikę. Czyli zakładamy tutaj napęd i cała tu jest pompa i header ma swoją hydraulikę, którą jest napędzany. Nie jest napędzany z hydrauliki kombajnu, tylko ze swojej hydrauliki. Co za tym idzie, nie musimy podłączać dodatkowych przewodów hydraulicznych, one się nie brudzą. Ten brud nam tam gdzieś nie leci do całego układu hydraulicznego. Także to rozwiązanie też ma swoje plusy. O, tu widzicie, tu jest takie sprzęgiełko, w którym załączamy napęd, który jest przekazywany z kombajna na adapter. Tutaj przenośnik pochyły ma napęd łańcuchowy. Tutaj to co widzicie, tutaj to jest przekładnia jazdy. To jest taki wariator podobny jak w Bizonie, na tej samej zasadzie działa. Jest siłownik hydrauliczny tutaj do góry i on za pomocą chowania się bądź wysuwania zmienia położenie tarczy pływającej na wariatorze i na tej zasadzie zmienia prędkość jazdy. Mamy włącznik masy. O, coś tam klikło, czyli działa. No, mamy ustawienie klepiska, tu mamy zamykanie, otwieranie rury, wysyp ziarna, załączanie, wyłączanie. Mamy taką klapkę rewizyjną. Tu wychodzi główny napęd z silnika na jazdę. A wejdziemy sobie już najpierw w zbiornik, pokażemy. Akurat nie wiem jaką on ma pojemność, ale na pewno jest większy jak w Bizonie, jeżeli chodzi o pojemność. No i tu jest przenośnik, który zasypuje. Zbiornik i tu mamy rurę wyładowczą. Zejdziemy na dół. Otworzymy, pokażemy silniczek. Tak jak mówiłem, wolno ssący Perkins A6 3544, bardzo dobre silniki. Odmiany tego silnika były też stosowane w ciągnikach rolniczych i w innych maszynach. Naprawdę cieszą się bardzo dobrą opinią. Mamy filtr paliwa, tu mamy dokładne filtry paliwa, tam mamy, przepraszam, to jest filtr oleju, tu mamy filtry paliwa, jest filtr oleju silnikowego, tu mamy zbiornik na olej hydrauliczny. No i tam jest napęd, tam jest główny napęd na bęben mucący. Tu kręcąc tą dźwignią, nie wiem czy to będzie widać, muszę na zapalonym, ale o, zobaczcie, no, tym tutaj pokrętłem zmieniamy obroty bębna mucącego. Różne wskaźniki, przekręcimy stacyjkę. Czujnik temperatury, no ja tu kawałek nim przejechałem, więc temperatura skoczyła na 70, oleju nic nie pokazuje, no to musi być akurat zapalony kombajn do tego. Żeby nie robić takiego hałasu, pozamykamy sobie tu te osłony, zapalimy. To jest tak, dźwignia od gazu, obrotów, mamy tutaj dźwignię od gaszenia, zapalania, przepraszam, bo tylko od gaszenia, no. No i tu mamy wszystko od sterowania headerem, hamulec ręczny, tak jak już mówiłem, tu jest załączanie mocarni całe, biegi 3 do przodu, 1 wsteczny, no i wiadomo pedał sprzęgła, pedał hamulca i to by było na tyle, jeżeli chodzi z takich ważniejszych ustawień. Teraz sobie posprawdzamy, czy wszystko w tym kombajnie działa. Damy trochę gazu, dźwignia gaszenia jest w pozycji dobrej, zobaczymy czy wskaźnik ciśnienia oleju też działa. Oj, trochę za krótko przytrzymałem.
wskaźnik oleju. Silnik bardzo dobry dźwięk jeszcze ma, zdrowy. Będzie widać tłumik. Cały header się podnosi, opuszcza. A, tutaj dźwignia druga to jest przyspieszacz do jazdy do tyłu. Motowidła. Góra, dół. Wysuw. Suw. Dobrze, włączymy sobie jeszcze mocarnię. Wszystko się kręci. Wytrząsacze, sita, kosz sitowy, wszystko pracuje. Silnik nie puści dymku nawet. Mamy wariator. Znamy mu gazu jeszcze na załączanej mocarni. Przejedziemy się kawałek. Zobaczymy, czy przyspieszacz działa. Kombajn zwalnia. Kombajn przyspiesza. To wszystko jest sprawne. Siadać i kosić. Jeszcze się na chwilę zatrzymiemy. Tu jest dźwignia od gaszenia. Wszystko sprawne. Kombajn, tak sami widzicie, wszystko sprawne, wszystko działa, tylko wsiadać i kosić. Silnik zdrowy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górze i jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie na naszym kanale.